Hello guys, Wabang Jamir Mukbang and Vlog laga channel te apni khan sob ke aro welcome ase. Aro aji la video hubole thaka tu moikhan etu aji morning moi la baba para etu moikhan akung koi na moikhan prawns aro etu local fish khan etu khan dhuri kena anise toh etu paka khan dikhabo apni khan ke. Etu moikhan Naga Ao style para pakabo toh video tu skip nokurina sai dibole mon ase. Aro bishi din bishi din video banai ase, etu karne bi bia napabi, kile hoile moi gao thik thaka nai, etu para moi video nabanai na thakishe. Toh etia aji para moi daily video bhal bhal banai thakibo. Toh chalo, video toh start kuribo. Toh etu toh akung aro etu mas khan toh etu moikhan bhal para dhulai lobo, kile hoile toh moikhan letera balu khan thaki na etia etu bhal para sapha para dhula piche te moikhan pakabo. Toh first dhulabo, etu piche te toh yate letera khan tai etu apni khan bi jani thakibo, etu pit khan te etu letera khan etu khan thaka khan sob philabo. Toh etu sabi yate khan te toh bishi dangor dangor ase, apni khan khali bi kinika pai moikhan ke bi koi sabi. Aro video toh moikhan etu kobole thaka toh etu kiba eman mas khan toh komti na moikhan etu prawns khan bi bishi pai ajikali toh, hoilebi etu hi bishi taste ase, sabi bishi bhal ase. Wow, bishi dhurishe de, balting half nishina ekta toh dhurishe. Kunuba toh zinda ase, toh bitri para dhura ase na. Moi last last video te bi banai na ase, moikhan bitri para kinika dhuri toh moi bi banai na ase. Etu apni khan kunuba sa nai hoile etu bi jai kena sabi. Aro etu etia toh khotom hobole ase. Etia dhula khotom hoina etia pakabo, etu khan sob dikhai dibo. Toh etu chilim te thaka toh moikhan toh etu balting te thaka toh ase, etu balting te thaka toh aro hali kena aro dhulabo, etu tin bar char bar nishina dhulabo, hoile bhal para sapha hobo. Toh alchini lagi na sabi, sabi. Koa nishina he, mas toh kobole toh eman toh nai, hoile bi etu prawns khan hi bishi ase. Toh etu hi bhal wala ase kobole toh, prawns hi kunuba toh zinda ase aro. Aro etu ama ase, moi la ama, moi ama para dhulai ase. Ama moi banai ase video toh etia. Toh sabi prawns toh hi eman bishi, wow, moi toh etia para khabole mon jai ase. Toh aro bhal para dhula piche te moikhan etu pakabo. Aro apni khan etu logot ki koi, etu khabole bishi mitha ase. Etu eman toh napai, etu logot moikhan kotha para phir koi etu logot. Etia first moikhan bangs tenga halibo. Toh moikhan bangs tenga te etu pani thaka toh ulai lobo. Kile hoile etu nulai na banaise koile bishi tenga hobo. Aro etu pani toh philai dia piche te bi bangs tenga toh dhulabo. Hoile tenga nohobo. Toh etia bangs tenga toh moikhan halishe, aro etu green chilli tu bi halibo. Koa nishina toh bangs tenga tu bi dhulai kena hali ase toh tenga nohobole karne. Kile hoile bangs tenga tu bi khabole bishi taste ase. Toh mircha aro bangs tenga tu khan sob hali lobo. Aro moikhan etia nimok bi halibo. Simple ase etu pakabole. Aro moikhan yate halibole mon thakile eni ginger khan bi mihin kurina eni taste kuribole na halibole mon jaile toh halibo. Etu nijor khushi ase. Aji toh moikhan nahalibo. Aro etia nimok halibo. Etu nimok hali kena moikhan bhal para mix kuribo etu. Moikhan etu mix kura piche te toh cook kuribole ready ase etia toh. Etia toh last ase etu. Etia toh khotom hoise, ingredients khan sob halishe toh. Etia toh pakai kena khabole ase. Okay, etia sabole etu khan sob toh bishi tasty dikhi ase. Wow. Etia pakabo, etia moikhan jui te pakabo, jui te pakai bishi taste thake aro dikchi bi bishi dangor ase aro etu para induction te bi nughuse, gas te bi nughuse, etu moikhan jui te pakabo. Gorom bi gorom, bishi gorom ase hoile bi aro jui te pakai alak taste thake na moikhan. Toh etia toh moikhan rukhibo, moikhan half an hour nishina rukhibo toh. Etu piche te kinika hoina dikhabo, apni khan ke dikhai dibo moi. etia toh boil hoi ase etia toh. Aro etia heat bishi jui la toh dangor ase na, yate jaldi paki jai. Toh apni khan bi dikhi ase. Jui te pakai, jaldi pakai aro taste bi taste thake. So friends, finally etia toh pakishe, etia sabji toh hoishe. Sabi, bishi bhal para paki na ase. To video tu bhal lagise hoile like, share, subscribe kuri dibi, aro moi la channel te notun ase hoile toh subscribe kuri napahoribi. Thik ase, bhal lagile friends aro family khan ke share kuribi. Thik ase, to next video te bye bye, take care.